Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsis hais tus laus tus hluas. Hnub no tsis muaj dab tsi ua thiab, kuv coj peb los mus xyuas cov duab no yog. Peb mus download lub ứng dụng muaj cov duab no na yog. Ces yog tias nej leej twg xav paub lawm ces saib mus ntxiv ib pliag kuv mam coj peb mus download seb yog download li cas thiaj li download tau ne yog. Yog tias leej twg paub download los thov txim ntau thiab. Rov qab los hais txog rau cov duab ntawm no ces nws yuav muaj nuj nqis rau peb cov ua YouTube heev ne yog. Nej cov ua YouTube nej nyiam tso cov nkauj dhau duab ntawd ne yog. Nej yuav ua nkauj dhau duab ces nej muaj lub no los ces nej ua tau zoo heev na. Nws cov duab ntawm no nws yuav muaj txhua yam duab, txawm tias duab dab tsi los nws yeej muaj txhua yam tag nrho nyob rau hauv no na. Tsis hais Hmoob li Mab Suav los yeej muaj tag nrho, nyob ntawm yus nrhiav xwb. Ces nws kuj tsis yog tias muaj cov no ces nws yuav tas rau cov no xwb na yog, nws yuav muaj li ntawm no. Kuv mam coj peb saib ntxiv mus seb nws yuav zoo li cas thiab. Ces nej sau ib yam qhov ntawm no ne yom, ces nws yuav muaj cov ntawm no thiab. Cov duab ntawm no ces qhia rau nej paub tias cov duab ntawm no ces yog cov hwj huam peb los dhos rau peb cov video ntawd na yom, peb muab tso rau hauv lub KineMaster ntawd na yom. Ces peb yuav dhos ua cov hwj huam peb tau siv ntawd, dhos rau yus cov video yus tau thaij ntawd los na yom. Ces xws li lub ntawm no na, qhia rau nej tias xws li lub ntawm no na, ces lub ntawm no kuv twb muab coj los siv lawm thiab yom. Ces ntawm no ces thaum koj nias tas nws yuav tawm li no na, nws yuav tawm li no xwb, nws yuav tawm li no xwb los. Ces peb download ces peb nias rau saum lub no yom, peb nias rau saum lub txiv no na. Ces peb nias rau lub download no, qhov no xwb ces kuv xav tias yooj yim tshaj tias leej twg los yeej paub na yom. Ces thaum peb nias rau ntawd tas lawm ces li no xwb yom. Yog tias nej xav paub tias dhos li cas rau li cas na es thiaj dhos tau zoo ces ib pliag na, kuv mam li qhia txuas ntxiv mus yom. Ua ntej ces peb yuav mus download lub ntawm no los yom. Lub ntawm no ces lub saib duab xwb na, lub ứng dụng muaj cov duab ntawd xwb yom. Ces peb yuav mus hauv lub CH Play xwb yom. Peb mus saum lub no xwb yom. Ces kuv xav tias leej twg los yeej muaj lub no na. Ces nej sau ib yam kuv kab saum no yom. Nej sau kiag lub txwm zoo yam kab saum no na ces nej nrhiav na yom. Nej nrhiav na ces nws yuav tawm ces nws yuav yog lub saum thawj no xwb. Ces nej yuav mus download los yom. Kuv li kuv twb download los lawm ces tsis tas download li lawm. Yog tias leej twg tsis tau los ho nias ntawm no download los na yom. Thaum peb download los txog lawm ces cov duab nws yuav zoo li ib yam qhov kuv nyuam qhuav hais ntawd yom. Nws yuav muaj txhua yam duab, txawm tias koj nyiam duab dab tsi los yeej muaj tag nrho na. Tiam sis ib qho ntxiv na, nws tsis muaj duab liab qab li os. Ces thaum tias peb download tau tus duab ntawd los na yom, es peb xav coj mus dhos ua hwj huam no na yom, ces yog tias leej twg xav saib mus ntxiv los ho nrog kuv saib mus na, es kuv yuav qhia peb mus dhos li cas seb thiaj li dhos tau zoo yom. Ces peb nias rau ntawm lub KineMaster no yom. Yog tias leej twg tsis tau nkag mus hauv kuv kênh na yom, nyob rau hauv kuv kênh ntawd ces muaj qhov kuv qhia download los na. Lub no ces nws yuav tsis muaj logo li na no. Ces lub no yog ib lub ua tau zoo tshaj plaws na. Qhia rau nej paub tias lub no nws tsis muaj logo thiab nws ua tau zoo tshaj plaws na yom. Ces xws li qhov ntawm no na yom. Xws li qhov ntawm no ces peb twb mus muab tau tus duab no los, kuv twb muab tau tus duab no los ua ntej los yom. Ces tus duab ntawm no ces piv txwv li peb zaj video uas peb mus thaij ne los na yom. Nws piv txwv li zaj ntawd xwb na, qhov kuv tsis tau mus thaij thiab kuv tsis tau muaj sij hawm mus thaij los sim tau peb ntsia yom. Ces tus duab no nws yuav zoo li peb zaj video, ces peb yuav mus muab tus duab puag ta, kuv tias lub hwj huam ntawd na yom. Ces peb nias rau saum lub ntawm no na yom. Peb nias rau saum no, ces nws yuav los nyob rau ntawm no na. Ces peb yuav mus nias rau na, ces nws twb los tau hauv no lawm. Nws twb los hauv no lawm ces peb rub li no na yom. Yog tias nej nyiam ntev li cas nej rub li ntawd na. Ces thaum nej xav ua kom tus duab no, lub hwj huam no nws khiav raws nej sab tes na, yog tias nej sab tes nej ua li cas ces nws khiav raws nej sab tes li ntawd na, ces nej nias rau tom no yom. Nias rau lub tom no na. Thaum nej nias rau ntawm tus duab no kom muaj lub ntug daj daj no tas nej nias rau lub tom no na. Ces nej rub ib tes li no na, ces nej sab tes khiav mus qhov twg na, Ces nej rub ib tes li no na, nej sab tes khiav los hauv no ces nej rub ib tes los no na. Ces nej rub ib tes li no xwb, nws yooj yim tshaj plaws li, nws kuj tsis nyuaj thiab yom. Li ntawd xwb yom, ces peb yuav tig los saib saib nws zoo li cas. Ces nws khiav li ntawd na, yog tias nej nyiam tso nrawm los nej ua nrawm ces nws kuj tau nrawm na. Ces nws kuj tsis muaj dab tsi nyuaj rau peb thiab yom. Li no xwb. Qhov ntawm no ces kuv twb tsis yog tias kuv ua qhia tias peb los rho hwj huaj hauv lub xov tooj no yom. Ces qhov tseem ceeb kuv qhia no ces nws yog peb los, qhov tseem ceeb no ces nws yog peb los mus download lub app muaj cov duab no xwb yom. Ces yog tias nej leej twg xav pom kuv rho hwj huaj rau hauv video no ces nej pab nias đăng ký rau kuv na. Es saib txuas ntxiv mus no ces kuv tseem ua qhia ntau ntau yam peb tau kawm mus thiab yom. Ua tsaug ntau nej tseem saib kuv zaj video txog thaum xaus thiab.